J'avais rarement vu des nuages de cette couleur-là, si sombres, si mauvais, qui annoncent tout sauf une pluie de bonheur. Un paysage déchirant et traumatisant allait se laisser découvrir, où les fantômes des antilopes et des gazelles galoperaient dans un semblant de liberté. Je me suis rarement sentie en colère, comme ce soir, où dans ma tête, le silence de la nuit devient aussi bruyant qu'une après-midi près d'un parc d'attractions. Je vis alors depuis des années, le cœur dans la main, et non sur la main. Car cela fait bien longtemps que mon cœur ne bat plus pour les âmes. Mais quand même, j'ai l'air d'une gamine à qui on venait d'offrir une rose, et qui sous la joie et la stupidité ne la sentirait même pas. J'aimerais qu'on ait un peu pitié de moi. Parfois, j'ai accumulé tellement de souffrances que je ne mériterais même plus d'avoir mal. Mais les hommes, eux, ne le savent pas. Mais les hommes, eux, ils s'en foutent. Ils piétinent mon cœur avec tellement de vigueur que je n'arrive même pas à respirer. Traînant des parties de mon cœur en 1000 morceaux, et les brisant et les déchirant avec leurs dents, puis les recrachant vulgairement à côté d'un banc. Sur le canal vide, je me noie dans leurs sentiments. Les passants essaient de comprendre mon désarroi pour me sauver, mais je ne cache que du sang et des promesses d'un soir. Est-ce que un jour on t'avait dit que tu aurais du talent, ma petite? Ou bien a-t-on enterré tout ce que tu ressens dans ce cimetière des condamnés à vivre? Cet homme-là, rarement mon cœur n'avait été emballé comme celui d'un enfant, en entendant juste son nom. Mon corps se sentait fragile, aussi fragile qu'un bout de verre déjà fissuré. Que faut-il pour que je lui plaise? Un mélange de contes de fées et de ces fidélités qu'on voit dans les publicités. À force de vivre, je me demande, jusqu'à quand parlerons-nous des langages différents? Et même, avec la traduction, quand pourra-t-on se comprendre? J'avais beau avoir de l'or dans les mains, j'ai tout laissé tomber par terre, pour ramasser des débris et des bijoux rouillés. Et c'est quand j'ai vu l'or par terre que j'ai réalisé ce que j'avais perdu. C'est quand j'ai vu l'or par terre que aussitôt j'ai vu d'autres mains s'en saisir, que déjà il n'y avait plus rien. Et à chaque fois, je marche sur cette route délicieuse et menteuse, tellement belle et jolie. Au début, elle sent les fleurs, les abeilles, le miel et la lavande. Plus j'avance, et plus les fleurs ne sentent plus. Plus j'avance, et plus la route devient impraticable, délicate et caillouteuse. Jusqu'au moment où je trébuche et me blesse. Inconsciente depuis des années, c'est sur ce même chemin que je continue ma vie langoureuse et ennuyeuse. Pour m'évader, je choisis les voyages. Je me dis que peut-être je grandirai et gagnerai ma place quelque part. Au bord d'une plage de sable noir ou au bord d'un lac rose. Oui, je contemplerai la beauté sans la polluer. Ma pauvre mère qui supporte sa fille. Sa pauvre fille qui supporte les ailes brisées et l'envol qu'elle a pris. Mais que faut-il donc pour réussir une vie? Dépenser le prix de ce que l'on ne pourrait pas acheter? Qui aurait plus de valeur que de consoler quelqu'un qui pleure? J'adore profondément le calme, autour d'un silence, qui aurait pour seul bruit la nature en spectacle.